Fookus on Eesti esimene regulaarne veebisaade. Me oleme olnud eetris juba 2 aastat, 4 hooaega. Meil on käinud lugematu arv külalisi ning mis kõige toredam, meie vaatenumbrid on pidevalt kasvanud. Väga oluline oleks kõigil astuda samm tagasi ja vaadata seda olukorda tervikuna. Me oleme kutsunud endale külla asjatundjad, kelle seisukohad kõlavad järgmiselt. Tegelikult Twitteri avangarda võiks kuuluda iga vabaduse laps, kes on üles kasvanud vabas Eestis või sündinud lausa vabas Eestis. Kõige olulisem selle asja juures on see, et Eesti ei ole ju saar kuskil kuu peal. Mind selline totalitarismi hiiliv pealetung Eestis teeb kohutavalt murelikult. Ma olen pannud tähele, et kõige rohkem virisevad selle tsensuuri pärast radikaalid ja fanaatikud. Varem või hiljem koputatakse sinu uksele ka õhtul ja viiakse sind minema lihtsalt. Prooviks ka nüüd sõna sekka öelda, et ma olen kuulanud siin kahel poolt siukest poolenisti demagoogiat ja sellist üldistavat juttu. Inimesed arvavadki seda, mis neile ette söödetakse. Kadri Simsonit ma olen eluaeg austanud ja ma ei julge, kuna mu abikaasa võib öelda või ütleks peaaegu armastanud. Et maailmasõja ohtu mina täna küll ei näe. Et Maarjan, esiteks ma lihtsalt pean küsima, et mis tunne siis teisel toolil istuda on. Maarjan muidu juhatab seda saadet tihti peale ise. Hästi mõnus vaba tunne on enne saadet nagu rahulikult võtta ja korraks isegi silmalooja lasta. Meie režissöör Liis muide hoiatas mind, et ma pean jälgima, et sa ei hakkaks ise saadet juhtima. Ei, seda ei juhtu. Sorry. Kirjaniku ja kunstniku palk ei ole nagu mingi motivaator või? Sul on suurepärane oskus võtta sõna ära. Maarjan hakkas ikka saadet juhtima. Keda me lööme millise vitsaga? Ei saa minna lihtsalt sõtta korda looma. Me peame tulema kaevikust, ütleme, maa alt peab välja tulema. Meie noor põlvkond on nõrk, ta on sooritusvõimetu. Tähendab, meie naised, palu vabandust, ei kipu nagu eriti sünnitama. Et sa oled klassikaline juhtum sellest, kuidas sa panid põllule hernehirmut, sa hakkasid seda kartma ja hakkasid temaga võitlema. Siis ma arvan, et selliseid samme vähe hulle ja mitte stereotüüpseid tulebki teha ja seda on ju ka paavs teinud. Isegi ma olen kuulnud, loomad tarbivad alkohoolisega käärint vilju selleks, et aeg-ajalt laksval olla. Ma võin sulle foto saata praegu siit samast lahti võtta. No nii ta on. Ma ütleks 3-0 juba Erki saab sõna ära võtta, nii et ta on väga osav debateerija. Mul on õppida palju sinust. Noorsugu, kes meil nüüd peale kasvab, esitleb ennast väga euroopalike väärtuste all, aga samas kuskil on mingisugused väikesed jupijumalast fašistid, kes ütlevad, et see seisukoht ei kõlba, see on vihkamine. 21.44 ma olen Martin Helmega nõus, Ma muidu olen tore inimene, aga vahest sigatsen. Sellised mõtted kõlasid tänases saates. Täname vaatamast. Fookuse hooaeg on selleks korraks läbi. Soovime teile kriitilist meelt, mida muud selle saate põhjal võibki soovida. Kas me oleme nüüd nii-öelda õnnelikult ajaloo lõppu jõudnud, kus enam midagi karta ei tule ja torme ei ole ja vesi on vaga ja turvaline, et siis seda kindlasti mitte.